الحمد لله، من اعتز بغيره ذل، ومن اهتدى بغير هديه ضل، ومن طلب الغنى من غيره قل. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أيها الناس، añárar Rob Azza wa Jal añárare foida gorónor moksód boyan goijjé. Insán jinnatore foida goijjé dé Allah ezzonor ibadot goríbolla. Allar ibadotot Allaré furussaf gorí muhábbot gorón, ijlal gorón. Ar zul, inkisari, hudu, ze honó zone Allar ibadot goijjé ador gorí, kintu íba inkisari no, íba abed óito no. Tóile hámaha hámaha muhábbot ar inkisari yó, tóile íba saiccá Allar bonda dé. Tamam muminor uore wajib Allar amorore furussaf gorí dóron. Yián óiye dé ubudiya. Allar amor goijjé dé óile bondar honó ektiyar nái. Zaid ibne Aslam hoó dé Ibne Umar radiyallahu anhu hoitó dé, añárar Nobi aláihis salatu wassalame mottó deikké dé íbar bazu sésura dé. Íba hon, hoó dé añí Abdullah. Tuñí zodi Abdullah óiyo dé óile farfa izarak, tuáñr sulgirar nise hoór yiánoré tuló. Tóile wajib óiye dé muminottú íbar háyator mazé Allar amorore dóron. Kul, yián hoó, añár nuwas, añár kurbani, añár háyat mout, lillahi rabbil alamin. Allah ezzon Allah. Ibadot insánor furussaf háyator mazé. Allar bonda ziyán Allah razi ó, endilla sis loi bonda yó razi. Ziyán Allah naraz ó, endilla sis loi bonda naraz. Allah edde Allar Rosule ziyánor muhábbot goré, bonda yíanor muhábbot goré. Wala tasqutul ibada, ibadot honó zonottú maf óito no duniya yíanot táite. Íbar monzila zeddúr usol óibo. Innal ubudiyya lillah, Allar ibadot yián izzot, corof. Ze honó zon corof sa, e sifot yiánottú aró ar furussaf corof wala honó sifot nái. Ki? Allah ezzonor ubudiyot. Ze honó zone kessú manúic nizor hawa nofsor ibadot goré. Ziyán nofsé bála hoó yíanoré dóre, nofsé ziyánoré nafosón laa yíanoré eri de. Íbaye kaannahu ya'budu, nofsóre ibadot goré fán, zendilla maincé Allaré ibadot goré. Wa minan nas man ta'allaqa qalbuhu, maincór bútore hodúnor kolob taalluk duniyai loi, e fani sis loi, duniyai íbar kolobor mazé bicí boro dinottú aró. Kessú faile razi, no faile íba naraz. Rosulullah aláihis salatu wassalam hoódde, "Ta'isa abdud dinar." Duniyar mal doulotor gulam íba halak. Mesal diyóre hoiyé dé Rosulullah aláihis salatu wassalame, endilla ze honókkan sis gairullah íbar kolobor mazé e sis loiyóre íba taalluk raikké, tóile íbaye fahuwa abdu ma yahwa, ziyánore fosón goré yíanore íba gulam boni zargói. Haqiqatul ubudiyya, Allar haqiqot gorí ibadot goródde óile insánottú yían mahsus gorá foribó. Ken Allar mazé bonda ítarare foida goijjé dé Robor ibadot goríbolla. Ó manúic ól, hális gorí Allar ibadot yían duara kolob azadi fa, mokhlukor gulamittú. Allah ezzonor rikka zillat, inkisari. Inna minal muhimmat al mutahattimat. Bicí zoruri óiye dé bondattú minaz zulli wal hudu. Bonda yíanor dóri tákon, Allar rikka ruju, Allar amoror dóron, mana goijjé dé yíanottú dure tákon. Modot son, Allar uore borosa rakon, Allattú fana son. Kolob ar honó sis loi taalluk no rakon. Allar muhabbot, Allar hóuf, Allar rikka acá. Ze honó zon iínottú goflotot foijjé, íbaye hár sisottú goflotot. Bicí boro azim dalala, hósara, zar kolob gairullah loiyóre taalluk raikké. Hók gorí ubudiyot óiye dé kolobor ubudiyot, ibadot. Ibne Taimiya rahimahullah hoódde, zeto kolobor mazé Allar muhabbot beci óibo, bonda íbar dilor mazé Allar ebadot beci óibo, ازداد له العبودية. Zeto íbar ebadot beci óibo, Allar muhabbot íbar dilor mazé beci óibo. Kolob hono ottór mazé kamiyabi, neemotot, kúcit, mozat, sukuniyot, itminanot, zodi Allar zonor muhabbot, Allar ikká ruju, Allar ebadot asé de óile, noóile íbaye hono itminan, hono sukuniyot, hono moza faito no. لا يحصل له إلا بإعانة الله. Ar hone faibo? Zare Allar mazé modot goijjé, toufik diyé. E sis ín fonor hono zonor kudrot nái. Tóile añárattu Allar ikká fokir ówa foribo, muhtaj ówa foribo. إياك نعبد وإياك نستعين. Ibadallah, Allar ubudiyotor bútore ibadot gorónor mazé bondaye Allar ikká bála zon, husnul zon rakón. Allar mukaddar yíanor uore biccác, Allar rahmotor ikká acá. Zeto bondaye arzu cóuk íbar mozbut óibo, Allar rahmot, Allar fodolor ikká, Allar mazé íbar hájot fura goríbo de yíanor ikká acá bec táibo. إن من الأحوال التي تتجلى فيها لدى العبد حقيقة العبودية zahir óibo de, e hálotor bútore, hálot óiye de ما يبتليه الله به من المصائب. Bondare musibot ibtila dile, íbar iman hoddúr yían dehá za. Ibn al-Qayyim rahimahullah hoódde, bondare Allar mazé لم يبتل العبد ليهلكه, hálak goríbolla ibtila gore de no. Ibtila gore de imtihan, íbar sobor saibolla, íbar ebadot saibolla. Allahu tabarak wa taala tu hodún en ebadot de bondattu gora foredde, dukká hálotor hodún ebadot asé. Zendilla kúc hálor mazé ebadot hodún asé. Ar hodún en ebadot gom no lade, duk lade, endilla ebadot. Ar hodún endilla ebadot fosón la nofsottu. وأكثر الخلق, becbak maincé ó homman gore, zibani íbattu gom la. Ó ebadot uánor cán bicí bulon, ziyán niki íbattu nafosón lar, íba no farer, íbattu duk mikká óiye. Tóile ó Allar bonda ókkol, añárattu sobor gora foribó. Cíddotor ottót, narazi, eteraz, Allar kodarottu durot táa foribó. Saiyó, musibot aile Allar rahmotottu mayus óiba, acá hárai felaiba, ham tiya gorai felaiba. Bana ziyán loi mocgul yíanor fikir goriba. Zodi sóddo gorí uggúa insane nozor lagai, e duniyar sis ín honó sis no, ín zail ói zaibo. Ín faile لم يفرحوا فيها بموجود. Ín hodún faiyóre kúci óde no. Honókkan sis fóut óile ín ferecani óde sis no. الذين حققوا العبودية, ze Allar hók gorí ebadot goróiya asé ítara, hamor ikká zub de. E duniyar sis ín akerot loiyóre e duniyar sisoré no kine. Hasan al Basri rahimahullah hoódde, añí manúic lot faiyí de ítara e duniyai faile ítara kúci óito no. Ín honó sis fóut ói zaile ítara yíanor duara honó ferecan no óito. أيها المسلمون, Allar ebadot goróiya zetará corof, karamot asé, íbar, ítarar kolob Allar loiyóre taalluk, Allar din loi istekamot, duniyar zendilla sis íbattu gom lade ín fóut óibo. Kiyá? Íba izzot rif'a saát de tolla. إذا أبقت الدنيا على المرء دينه. Duniyai tuáñr átot asé, din baki asé, فما فاته منها فليس بضائر. Duniyar honókkan sis fóut óile, íbattu honó nuksan no, kiyá? Íbar din baki asé. Allahu tabarak wa taala añára beggúnoré Allar ebadot bec bec goríbolla toufik douk. Allahu jalla wa alar hákikot ubudiya. Allah ezzonor añárar háyat mout Allalla buliyóre goríbolla añárare toufik douk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.